Katika ĩthangũ yu twaisye mwaka ũyũ w'oka, mbesa ila tũkwosany'a ta ithyĩ Akenya, koti yu, syokwova. Koti yu nĩ trilioni 2 na mbilioni 580. 2.58 trillion. Na budget nĩ ya 3 point. Ũũ nĩ koti wa, ĩndĩ wena ngũtilanĩlye yu. Ũũ nĩ koti wa Kenya. Aya, ila tũkwosany'a kwa kũta syĩndũ ila serikali ĩkata, wai kotinĩ ũkumya faini, wai kwa lands ũkĩva shilingi nini sya kũseũvya faili yaku. Saa ingĩ kũla wendaa wĩvĩa services sya serikali, isu tũsyĩtaa A in A. Kwĩthĩa yu nũ collect mbesa. Ila sio collected through A in A, yani kũta services sya serikali, goods and services sya serikali. Nasyo nĩ about another additional 400. Bilioni 400. Kwoou wongela, with about 3 trillion nĩ kuma kwa kũta maũndũ ma serikali na koti. Na koti. Na oi 600 asu matiwa ĩũlũ, na nĩmo tũkova mwaka ũũ. Kwoou mbesa ila tũkova mwaka ũũ nĩ bilioni 620. Ila tũkova. Ila tũkova. Yu ĩũkũlyo nĩ, ii trilioni 2, 2.58 trillion. Yu serikali ĩkosany'a ata? Yu finance bill, nĩvo ĩkũlikĩla. Kũkona masavu ama kũka monthe mekĩtwe mũthemba ũũ. Malekete 2.6. Nĩw'o ngwenda ii Akenya melewe. Ĩ finance bill ĩla twĩ nayo suo, ĩtawa Finance Bill 2022. It's not now, it's no longer bill. Ĩtawa Finance Act. Nĩ mbunge. 2022. Koti ila syĩkĩtwe katika bill isu syonthe, syaĩle no collect 2.1 trillion. Sya mwaka ũũ. Sya mwaka ũũ. Isu nĩ act ya parliament. Yu finance bill ĩno ya 2023, nũndũ ndamba ũtwĩka act, nũndũ ndavĩta mbunge. Na ĩ propose collect 2.58. Weka masavu asu difference nĩ bilioni 480. Kwoou finance bill ĩno ĩetie kaũ wingĩvĩto, yaĩle no collect bilioni 480. Oyu mboni ũkethĩa Ngai nũkũwĩkĩa kyama. Ũkethĩa serikali ya Kenya nũmĩnenge bilioni 480. Nĩũmina kĩla. Vai baada ya kwosa koti. Tũtiwa vala tũtwaa. Ona Ngai akatũmĩa kyama, ĩ kyama ti ũlela lelo. Ayo, kũyĩla kĩndũ nĩnũkwa kaũ ũkie mwingĩ tũkũlya serikali ya Kenya Kwanza. Syĩndũ imwe ikĩie katika finance bill singĩvĩto. Syonthe syaĩle no mũnenge o additional 400. 480. Kwoou tũkasya, twĩka change anything, tũkũne ĩta status quo. Ũndũ syĩndũ silye. Twasya itwĩke anything, tũtũmĩe Finance Bill Act ya 2022. Tũto change. Kũthela July. Kũtũla kwĩva suo, mwana twĩka namo tũkwĩka. Ĩmini kĩla maasya. Nĩ no 480. Kwoou ĩũkũlyo nĩ, katika kũvindĩĩsya kwenyu ta serikali, serikali ĩna ma economist maingĩvĩto, serikali ĩna ma accountant maingĩvĩto, serikali ĩna KRA na kĩla kĩndũ. Mwenda ũtwĩa bilioni 480. Mwamba kwĩkwata kwa nthĩ ĩngĩ, mũtekwĩtya Akenya ala avinyĩĩe syũa nũndũ wa economy ũndũ ĩilye, mbesa mbingangĩ. Ino yũkũ, yu, kĩndũ kyo kyũtetea ngũkũ. Na ithyĩ asomi ma maũndũ atũmĩa itakwa nyinũnũ ndi wa ũpande woo. Nĩthĩne ngwasya kwĩthĩa syũa ninyie nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Nĩna nthĩ ndonya kũ raise ngili bilioni isu, ndakwĩka syĩndũ imwe ila andũ makwasya nĩ nzũku vaa. Nzĩa nĩ ĩva, ũtonya raise mheshimiwa, yu president. Ile ndakũnenga a very good example. Na ndũkatũtwae kũkova, ndwatwĩa credit rating nĩ the, kũmaanisha mĩkopo nĩ very expensive. Ndakũnenga very simple mathematics. Ta yu, nũnonie sumu ile mbĩtu. Mheshimiwa Ruto evuta andũ ana nũndũ wa corruption. Nthĩ ĩno corruption kĩla mwaka twasya trillion. 1 trillion. 1 trillion. Kĩla mwaka. Is the report confirmed by the Auditor General? Kĩla mwaka. Trillion 1, a third of the budget. Kũ trillion 1 nĩ wa maũndũ ma corruption. Kumbo nĩ suo tũkakwata mũsumbĩ ũkwasya nendomina corruption. Mwaka ũyũ w'oka, nendo be reduce by 30%. Tũtwĩ na 70%. Wa reduce corruption by 30%. Ĩtakwata 300 billion. Nĩwakwata already 300 billion. Ah, ĩsu nĩ 30. Ĩsu nĩ 30%. 30%. Nũndũ tũkwenda mina mwaka mwe nĩ vinya, nũndũ reduce ya 30%. Kũĩ mini twatiwe na kũcollect kyaũ? 120. 120. 120. 120 billion. Kũu twĩ collect 120 billion, no twasye 300 billion twambe kumya house levy ĩno ĩkũaa andũ mũno. Twasye yu, ĩsu tiyo ĩna kaũ mwingĩ. Twasye ĩsu nĩtũia kando. Aya, athũkũmi mekatinwe 3% nĩ ola. Nĩtwasũvĩa athũkũmi na twasũvĩa employer. Twatiwa na 120. Yu 120 ĩno ĩngĩ yatiwa, VAT vatiliwe move from 8 to 16. To 16. No twasye nũndũ economy nĩ thũku, tumie VAT from 8 to about 10. Nũkwona? Wĩthĩe silingi 10 syĩtw'ĩka Batula wongela shilingi 10, twongele shilingi 2. Na tũkĩya Kenya mũno mũnatũnengie serikali twendeesye, twĩlea kwĩka maendeleo. Tiw'o? Kwoou twongele, lakini twĩtĩkĩli twongele shilingi 2 katika chao ka mauta. Mauta. Nĩtwakwata 120 itũ. Na isu no, Kwoou, nĩyo ngũkwĩa, yu kĩla kĩũtũlania nĩ kwĩthĩa ngewa ĩno ya housing levy ĩnene ũkethĩa nĩ ta, nĩ other than kwosa koti wa kũtetheesya Akenya. Nĩ ta ve syĩndũ ingĩ syĩ nthĩnĩ. Kwa tulike vu, mheshimiwa, nũndũ housing levy ĩno nĩyo ĩkwoneka yĩtie thĩna vyũ. Thĩna vyũ. Na pe syĩndũ ingĩ kwanza ona iraisiwe na amwe ma ala mekumasya mawoni nthĩnĩ wa exercise ya public participation, 16% ĩũlũ wa insurance compensation. Nĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Kĩu vai mũndũ ũkĩkĩneenea, lakini twene housing levy ĩno, na president aineena, easya nenda ũ create mawĩa. Na andũ ala mena mbesa meikokenga andũ ala mate na mbesa. Andũ ala mena payslip meikokenga andũ ala mate na payslip. Housing levy ĩno thĩna wayo nĩ mwaũ? Kana ũseo wayo nĩ mwaũ? Housing levy ĩno.